Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlaen-laen na programa, plano asin aktibidad na may katuyohan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. 3D sa GB. Behikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag an saindang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang papalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. 3D sa GB. Behikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag an saindang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang sa giraray, maray na hapon po sa gabos na mga parantabay. Welcome sa satuyang programang 3D sa GB ngunyan na Biyernes. Friday the 13th. An programang ini hatod saindo sa karahay boot kan opisina ni Albay Third District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang saindong amigo sa radyo, Edwin Peralta po. Mag-iriba-iba naman kita sa gudyan alas 5 nin pagkahapon. Tanganing mag-oristorya kun ano po an mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibotan. Sa lado teknikal, si Ronald Baldo. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Maray na hapon po saindo gabos, mga nakatutok sa DCGB News Online. Siring man sa satuyang personal account. Sa iba pang social media application, sa radyo, 729 kilohertz, asin sa ano pa, ayan ang iba pang mga media application. Katuwang ta man palan dyan sa lado teknikal, an mga OJT kan Cat College, Jay Morante and Jasim Ariola. Okay. Sige. Bueno, so, diretso po kita kan satuyang istorya ngunyan na pagkahapon. Pirang oras pa, Tay Baldo, bago mag resume an supply kan kuryente? Mga labi pang sarong oras. Yan, nag-apon talaga. 5:30 kasubagong aga, brown out na. Aba, ana. Sagkod ngunyan, brown out pa. Ma-resume ini, atyan pa. Kaya, pagkakanigo man, tama man na sa mga linemen kan Aleco, o yan siribot-sibot sa pakaray kan mga linya nin kuryente. Yan. Sarakat-sakat sa mga poste, may mga pigsaralidahan. Tama man, ano? Tanganing masiguro na steady ang supply kan kuryente sa mga masunod. Yan. Mientras na half day, so trabaho sa mga opisina de gobyerno. Yan. After lunch, wara na. Nagkapira na siya na ang nagkatarada. Kaya si iba, ta mauli ka nga sa harong, brown out. Ha? Daing kuryente, dai ka mamakailing ki TV, so tendency kan ibang mga empleyado, duman na nga kita sa mall, mapalipot-lipot, maralakaw-lakaw nga lamang kita, duman na kita mag-lunch sa mall, kanayon, magpalipot-lipot. Diyan na nga kita maoruli pag medyo marulimpoy na. Ta mauli ka ki atab man sa arong, dai ka magimaginibo. O di, might as well diyan sa, ano yan, sa mall ngo na mapalipot-lipot. Magastos baga, lugod. Yaon ka sa mall, diyan ka makaon. Of course, siyempre, kaipuhan mo diyan an budget. Ta dai ka naman makakua diyan ki so pangturo-turo sana. Pirmi na nanggad na labi sa gatos an kada pagkaon diyan. Ayan. Maray sana so igwa. So, dai pa, ano. Kaya ngani si Ihado, uto duman, sige sinan, litad-litad. Baka yo, Nald, sige sana so litad-litad ni, ano yan, ni Ihado, brown out man nga, di man nga pwede mag paralakwat siya. Oh. Ayos man an pahit. Okay. Sige. Bueno, so, diretso kita. Trangkilo si Tay Baldo. Ha? Suminaring na pala, no? Suminaring na? Oo, ta, di nakasabay sa tupad. Markado na. Pangyayari. Okay, sige. So, diretso po kita kan satuyang mga istorya digdi sa 3D sa GB, ngunyan na pagkahapon na ini. Okay. Sige. Diyan, ato na, tayo, tuntang na ini so ibang mga happy birthday palan tabi kay Kapitan Art Marco kan Barangay Bañadero, Legazpi City. Happy birthday, Kap, and kay Madam Dina Marco. Okay, sige. May you have more birthdays to come. Sige. Bueno. Tawan ta ki dalan ini po na mga pangyayari mananangod sa oil price. Iyo? Ta, masakit na talaga ngunyan an presyo kan petrolyo. Ha? Haros nagralangkaw na. Aram tang padagos an domino effect kaini. Iyo? Yan. sa presyo kan mga barakalon, ibig sabi tang goods and services. Nag-aumento sa presyo kan petrolyo. Sa ibang lugar, almost 100 pesos na an kada litro. Iyan. Tanata man ngaya, sa mga island province, matransport ka kan petrolyo. Sa pagkarga pa sana sa barko, Tay Baldo, kaya ni mga tanker na ini, umentado nang dati. Yo? Umentado nang dati. So, mga shipping companies, nagpaaumento man nin singil sa pamasahe. Whether ordinary or nasa aircon ka, nagpaaumento. How much more ining mga vehikulos? Ha? Siyempre, mapaaumento nin singil. Inda kun pirang percent. Pag-abot mo sa island, ma-deliver ka. Siyempre, ang presyo kan petrolyong ide-deliver mo, aumentado naman na maray. Pag-abot sa mga gas station, ipapabakal ninda sa mga konsumidor at a higher price. Iyan. So, natural, may epekto ini sa mga konsumidores. Pirmi na yan. Munang mukha yan, dati-dati, an presyo kan sarong takad nin gulay, 30 pesos. Ngunyan, 40 na or 50 na ngani an sarong takad. An iba pang mga, so mga sa turo-turo baga, aumentado naman. Iyo? Ta, naglangkaw na ngaya so presyo kan petrolyo. Dai pa ngani diyan kasabay so LPG na dai pa naglalangkaw. Oh. Nakadaklan ngunyan nagagamit ki LPG, ta madali sana an pagluto. Yan. Uni pa, pag ngaya naglangkaw an presyo kan LPG, back to basic kita. Kahoy naman kita. Ha? Masakit ano ngunyan an paghahanap ki kamanggos. Anong kamanggos? O, yan ang panggatong. Ano? So, mga tiak, baga. Oh. And ining so mga uring, ani ba kayan, mapalangkaw na. Dati-dati ang sarong puro plastic, 20. Munang mo kayan, maging 30 na yan. Ha? Kaya, tipid-tipid kita sa LPG. Duman kita naman sa kamanggos. Ayan, sa panggatong. Although, sa panggatong, medyo oro atrasado baga. Ano, unlike sa LPG na madali sana. So, kaipuhan, magbalik kita sa mga dati tang pigigiribo kan mga panahon. Mga masuro kaini, ang sistema ta is matukad kita sa bulod. Manghanap ki mga pala pakanyog or mga kahoy na alang na, iyon ang unang panggatong. Ngani makatipid kita sa LPG. Ayan. Kaya grabe po an epekto kaini. And dai ta isi kun sagkod no arin ining tension or ining giyera duman sa Middle East. Ang sabi kan Estados Unidos ni Donald Trump, ngaya this will last for 4 to 5 weeks. Sabi niya, ha? Short-term war sana. But according to Iran Revolutionary Guards, dai ngaya pwede mag taram an Amerika na sinda an madeterminar kun sagkod no arin an giyera. Kami ngaya an madeterminar. Yan. Oh. Maray na hapon kay Primo. Rico Banyares is watching. Salamat tabi, primo. And fight sana dyan. Kun sain man ika nakadestino ngunyan. Ayan. Okay. Nata man ngaya, ha? Duman po sa Strait of Hormuz. Iyan na Strait of Hormuz, iyo iyan po an pig-aagihan kan mga fuel or oil tanker. So, mga barko na pigkakargahan nin mga petrolyo hale sa mga oil-producing country sa Middle East. Iyo? Gwardyado ito kan mga Iranian. And nagpatanid na baga si Iran na an arin man na barko na mag-aga digdi, titirahon mi. Uyogon mo yan, sabi, 16 nang barko an pinalubog duman sa Strait of Hormuz. Ayan. And aside kaiyan, sa ibang mga oil refinery sa Saudi and Qatar or sa iba man, tinira naman kan Iran. Oh. So, siyempre, magkakaigwa nin shortage mananggad. Makulang ang supply kan petrolyo sa enterong kinaban. Although, bako man sana an Middle East an oil producing. Igwa man ki sa North America, South America, Europe, and Africa, and Asia. Yan. Makikipag-negotiate pa kita duman, ha, sa mga nasyon na ito. Iyo. So, iyan an problema, ha, sa mga oras na ini, kun ano an mga dapat giribohon. Although, an gobyerno nagsabi, so Department of Energy, sabi niya, sabi ni Primong Rico, "Iyo, Primo, fight sana." Ang sabi kan Department of Energy, "We have sufficient supply of oil, up to 50 days, more or less, duwang bulan." O, sagkod pa nga, halimbawa, sa Mayo. And palaog naman niya sa Pilipinas sa mga pig-order na produktong petrolyo sa ibang nasyon. Yan. Pero, is it enough, tabi, na grabe ang konsumo ta, ha, nin petrolyo? Magkakanigo daw yan. After 2 months, halimbawa, ano ang mangyari? Yan ang dapat pag-adalan ki maray kan satuyang gobyerno. Kun ano an mga mitigation measures na pwedeng gibohon, ano, tanganing ma-cushion an economic impact kaini sa Pilipinas. Iyo? O, di, so mga matitibay kan gobyerno, iyo na dapat an mag-adal kaiyan kun ano an mga dapat na giribohon ninda. Ta, unless otherwise, dai ki mitigation measure an gobyerno, kita po an lugi. Kita an may problema pag-abot kan mga aldaw. Kita. Di, siyempre, baka pag-abot kan oras, magkaigwa naman ki, ano yan, panic buying, magkaigwa ki problema, aragawan. Paano man siya iba? Bako? Oh. Iyan, okay. So, sa sainda naman iyan, nasa gobyerno naman po kung ano ang mga dapat na giribohon. Pero I think, kayang-kayang gibohon iyan. Iyo. Kayang-kayang gibohon iyan kan mga economic managers ta sa gobyerno. Iyo po. Okay. Sige. Ngunyan, An taramon kan gobyerno ta na matao nin fuel subsidy sa mga nasa transport. Pero an iinoton tabi sa mga tricycle. Ha? Kaya so digdi po sa probinsya, dai ngona maglaom na kamo matatawan na. Ha? Ta an iinoton is Metro Manila, National Capital Region, sa otro semana. Iyo. Sa mga LGU, ta an mga tricycle baga tabi, under iyan sa LGU. Sa mga mayors, sinda may listahan kun sararisay an mga legit tricycle drivers and operators. Ayan. Bako? So, sa probinsya, dai pa. Kaya di ngona tabi kamo maglaom. 5,000 pesos. Ano? Magibo pa ki mekanismo kung ano ang sistema. Ano, one time, big time, iyan itatao sa imong 5,000, or staggered, or sa paagi ki gas slip, or sa paagi ki ATM, or whatever. Ha? Ma-design pa kaya kung ano ang sistema. Ha? Ano po? Kaya kita na naman digi sa probinsya ang nasa losing end. Dahil lang kaini. Yan. Paano man nga sa mga bus operators, mga jeepney operators, masunod na kamo kaan. After, ano? Ngunyan, si Congressman Adrian Salceda, nagpaluwas ki pahayag. Nagpaluwas ki pahayag si Congressman Salceda na dapat ngaya, uyan ang, ano iyan, uyan ang dagdagan an poder ni Presidente Bongbong Marcos. Ha? Dagdagan. Na nganing madagdagan man an budget para sa fuel subsidy. Ha? Dagdagan. Siya niya makua ki budget. Uyan na mga sobra sa tax revenues. Ang sabi ni Cong Adrian, pwede nga iyan. Ha? Pwede nga iyan. Iyan, under study pa man tabi iyan kan Malacañang kun magkakanigo. Ha? Magkakanigo. Pero that will be a big help kun in kaso uyonan iyan na proposal ni Cong Adrian. Ha? Ta an pigtagama kan gobyerno, sabihon ta pang 2.5 billion pesos. Ha? Iyan na 2.5 billion pesos, ha? Sagkod nuarin sana iyan. Ha? Sagkod nuarin sana iyan. Madali na yan ta, ining fuel subsidy, bako man sana sa Metro Manila. Nationwide tabi ini. Buda, ali yan sa budget kan Department of Social Welfare and Development. Itong sa pig-aapod na Assistance to Individuals in Crisis Situation or AHECS. Yan. Di, siyempre, mauubos man ito pag-abot kan oras. Oh. Kaya di magngalas diyan sa iba na baka di sinda aboton. Kaini. O di paano man ngaya kami? Dahil tapos na nga sa programa. Tapos na ngaya. Oh. Di paano ngaya kami? Pasensya na, ta naubos na sa budget. Dai ano yan, o yan ang matatapod. Sana matapod mananggad. Ano? Matapod, matawan entero. Terak man kan iba na dai matatawan. Ta may nakaoro na ngani kita na first batch sana ngaya, so, ano iyan, so, nakaresibi. So, second batch, third batch, pasensya na. O, di pa ano? Di, ano maginibo mo? O. Ayan. Maray siya na kaini, so may mga, ano yan, may tricycle. Ayan. Bastang pag ginaray, dai pagpabayaan, ta pag inanod naman. Ayan. Yan, mga tugang, ang sitwasyon diyan. You know? So, sana itong proposal ni Cong Adrian, matawan ki atensyon kan gobyerno, ano, kung papaano. Ta, definitely, iyan po na budget na yan kan DSWD, madideplete iyan. Yugo mo 5,000, pira kitang igwa digdi ki tricycle, pira an nabilang kan mga public utility vehicles. Dakulonon baga yan. Oh, per province na sana. Oh, kumusta na? Oh, dai yan tolos maubos na 2.5 billion pesos na yan. Maubos na maubos yan. Oh. Maray sana kun ano yan, igwa pa daw kaya ki masunod? Oh. O kaipuhan ki supplemental budget? Iyan an, kaya makulog man ini sa payo kan gobyerno ta, kun ano an mga dapat na giribuhon, tanganing masiguro na dai man kita maray maapektaran kaining krisis duman sa Medio Oriente. Ayan. Kaya kita man, on our part, kaipuhan na magtipid-tipid kita. Ano? Magtipid-tipid kita. Kaya pala nailing ko diyan si baba, igwa na ki mga tinanom na, uyan ang karabasa. May kamuting kahoy. Nagprodukto na so marigoso. So batag dai pa nagbubunga. Maray man baga itong kaisipan. Siya nagtanom ka to, masabi ka naman ika. Bako ka man. Diyan naman kayo, "Oh, bako mo man tanom." Sige naman, maawan-awan nga ako sagin. Baka lamang may takdag na nyog. Makua mo diyan, lubi-lubi. Okay. Sige. So, iyan mga tugang, adi, an mga dapat ang giribuhon kun papaano ta tabi ini. Ano yan, malampasan ining mga pangyayari duman sa kinaban, sa Middle East. Ano po? Pati sa mga OFWs, apektadong maray. O di mababa ang dollar remittance sa Pilipinas. Dahil lang kaining mga pangyayaring ini. O di, papaano man ito? Itong mga, ano yan, mga OFW, madadisplace ito, papaano ta man ito magkatarabahan? Ha? May programa man si DOLE, may programa man si DMW, handa man si DSWD, pero piga-apod iyan ng mga short-term solution. Ano? Pagkatapos nga kan giyera, pag medyo nga normal na duman sa pigtrabahoan nindo, bumaralik naman nga kamo duman. Ha? Pero for the meantime nga na nag-oruli kamo digdi, displaced kamo, uni ngona ngaya an programa na pwede nindong aprobetsaran. Pwede kamong mag-utang, halimbawa, or tawan kamo ki ayuda, ha? Para mentras. Mientras na nag-aalat kamo kan maging maray duman ang kamugtakan, mag-anap muna kamo ki ibang trabaho digdi. Ha? Ang problema man ta, siyempre, Dakulonon ngani ki nag-aaranap digdi ki trabaho. Ha? Diit man sana an nakakalaog. Kun unless otherwise skilled kamo, skilled carpenter or mason or construction worker, iyan, pwede ko makalaog sa mga kompanya for a while, para mientras, ano? Iyan. Na kanya-kanya na silang diskarte. Mientras na so ayuda saindo, pwedeng punan nindo ngaya ki small business. Ha? Magturo-tinda ngona ngaya kamo. Ang problema, sa barangay, pareho may tindahan. Pareho an mga paninda. Sisay pa an mabakal saindo? So, kataning mo, may tindahan man. Ha? Pareho, sari-sari store. Oh. Iyan. Di, papaano? Diit na sana an income nindo. Tapos, arog pa kaini mahal an presyo kan mga barakalon, kan mga produkto. Bako, kaya sa, tawan pa kamo ki, ngaya itong pig-apod na Sustainable Livelihood Project. Ngaya 15,000. Pangkapital lamang nga sa negosyo. Ha? Iyan. Kung dai ka tatao magparuling, maruling talaga yan. Sa dai. Bako? Okay. Sige. 30 makalampas an alas 4 nin hapon. Mabalik po kita. An oras hatod saindo kan Tanduay Light, gaan nang may kasama. Liver Aid Silymarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Okay, sige. So, diretso na po kita kan satuyang programa digdi sa Radyo DCGB ngunyan na pagkahapon na ini. Okay. Sige, madali lang. Ta, may i-retrieve lang ako digding ano yan, babasahon ko ano. Dali lang po. Okay. Yan na ito. Yaon digdi sa Facebook ta. Sa Messenger. Okay. Ay, by the way, palan tabi dyan sa San Andres, Catanduanes, ano? We are proud na maray duman sa samuyang manugang. Iyan, na social worker. Ta kaso sarong aldaw tabi, ha? Kan sarong aldaw, may kasudma gayod dito, or the other day, may aki, bagong mamundag na aki, ha? Bagong mamundag na aki. Inda ko man, ano man daw an naisipan kaitong ina kaito. Kun nata ta, so aki niya, ha, tulig imundag, ang ginibo, Tay Baldo, pinato sa kapote. Oh. Pagkapato siya sa kapote, ha, ang ginibo, iwinalat duman sa poon kan kahoy nin mangga. Uyog-uyogon mo yan. Along the road, mga ipagngod. Uyogon mo yan. Ngunyan, may nakailing na tawo. Inireport sa pulis. Nangaya duman niya tabi sa, ano iyan, sa arog kaning lugar, Barangay Lictin. Ha? May aki niya duman na iwinalat sa may poon kan kahoy. So, ang tendency is magresponde duman so mga pulis. Nagresponde so mga pulis together with the MDRRMO, tapos, so social worker, nagduman to verify the information. Positive, igwa man nanggad ki bagong mamundag na aki na pinatos sana sa kapote, uyog-uyogon man, garo makagirabo baga. Ha? Samantalang an iba ngani, mga Tay Baldo, ha, nadidipisilan na makabilog ki aki. Ngunyan, may ina, dai ta masabutan kun ito minor de edad or kun ano, nangaki, winalat duman. Di nasapod kan, ano iyan, kan mga otoridad. Ayan. Dinara duman sa Jose M. Alberto Memorial Hospital para, siyempre, for medical attention. Oh, yan. Ngunyan, siyempre, so aki, nangangaipo man ito, maggutom ito, ha? Nangangaipo man na padudoon. Ano? Oh, so, social worker, iyo an nag-breastfeed sa aki. Makanamit lamang ki gatas so aki. Ayan. Ngunyan, oto duman sa hospital so aki, pigtatawan ki atensyon. Pag later, baka darahon diyan sa, yan ang Ligao Receiving Home for Children. Yan. Okay. Siya daw katon, kun ito o, so ina ka ito o, or so magurang ka ito, baka supog naman, na sa kuya nga tabi iyan, ta, pwede siyang kasuhan palugod. Inabandonar mo so aki. Yan. Supog naman ito. Baka na ngunyan, nagbabasol naman kaito so aki. Maray na hapon kay Madam Sen Sabdaw. Masiram na hapon, Direk. Maray na hapon tabi, ma'am. And dyan sa mga pag-iriba, siram na sana. Birthday ni Jonel Albaniel. Ano daw an mga pahit? Okay. So anyway, ayan. Itong aki na ito, kun iadaptar man ito, atamanon, maagi man sa proseso. Bako basta-basta ito. Sa kuya nang yayan, dai man pwede. May mga kun ano-ano pang mga proseso an gigibohon. Iyo po. Okay, sige. So, balikan ta tabi ini, umanunungod duman sa sitwasyon, ano? Diyan sa Middle East. Yan. Ini po, pahayag ini ni Congressman Joey Sarte Salceda. Yan. Ang title niya digdi, ano? Iran Now, Taiwan Later. Yan. Okay. Basahon ko in toto. Yan. Sabi niya digdi, "The question that should keep foreign policy thinkers awake at night is not what the United Nations did in June 2025. It is what the escalation since then tells every other major power about what is permissible." Ha? I was very suspicious of China's measured response to the Iran strike. Beijing waited hours before its first official position expressed that it was highly concerned, called for dialogue, and then did nothing. Foreign Minister Wang Yi condemned the strikes as unacceptable and warned against the world reverting to the law of the jungle. But there was no material support for Tehran. I suspected this was some sort of cynical calculation. China, as Iran's comprehensive strategic partner and the top importer of Iranian oil, buying some 1.4 million barrels a day, choose silence. Why? Perhaps because the relationship with Washington is more consequential than the relationship with Tehran, and because a Trump visit to Beijing is expected in April. But there is a deeper reason. I suspect Beijing is setting up a quid pro quo, where China's acquisition on Iran purchase America, or at least Western, if Beijing acts in its own backyard. Most major countries, including the Philippines, operate under some form of One China policy. If the principle emerging from Iran is that unilateral force is acceptable when you have the power to use it, what stops Japan from acting on Taiwan, something that a One China policy implies to be internal affair? The Quemoy and the Matsu crisis of the 1950s following China's seizure of Hainan were the last time the US seriously game out whether it would fight a conventional war with China over the islands off the Chinese coast. The answer was ambiguous then. After the Iran precedent, the strategic ambiguity that has governed the Taiwan policy since is weaker than ever. If the principle emerging from Iran is that unilateral force is acceptable when you have the power to use it, what stops China from acting on Taiwan? Something that a One China policy implies to be an internal affair. Yan. The perverse logic of proliferation. Perhaps the most consequential effect of the Iran escalation is the lesson is it teaches every other aspiring nuclear state. Get the bomb fast, get it before they can stop you, and once you have it, you are untouchable. Look at the asymmetry. North Korea has declared, has nuclear weapons that can credibly threaten Tokyo, Seoul, and even California. The US does not strike North Korea. Iran, which is the US intelligence community assessed in March 2025, was not building a nuclear weapon, has been struck with devastating force. The message could not be clearer. A non-nuclear state is vulnerable. A nuclear state is not. US behavior in Iran will ironically inspire other regime to pursue the nuclear option more aggressively. The Iran strike have not made the world safer from nuclear weapons. They have made nuclear weapons more attractive to every regime that fears it might be next. The hope in America, democracy. I still believe the American people at large are rational people, even if their leaders sometimes make large geopolitical mistakes. I suspect that once the initial patriotic fervor has faded, the American public will come to realize that they are being drawn into a conflict where Armageddon cannot be entirely discounted as a possibility. I suspect that they will express their displeasure at the ballot box in the 2026 midterm, as we already see in the many state-level seats being flipped Democratic, even in District Trump. Aha. Yan ang won by 20 or more points. because if this behavior is not corrected by the democratic process, we will be living in a world in which there are no moral, no ethical, and no rational red lines. For a country like the Philippines, situated in the most contested maritime space on earth, the implications are direct. If the principle that emerges from the Iran episode is that overwhelming power justify unilateral action, then our security and the West Philippine Sea, ano to na, naputol pa. Yan na ito. Lato na, ta, basahon ta. Mabibitin kita kaito. Wara na lugod. Oni, oni. Balikan ta ito. Tapatapos naman ko ta na. Ini po an analysis or komentaryo ni former Congressman Joey Sarte Salceda mananangod sa sitwasyon duman sa Iran, na ngunyan napapasabak sa, yan ang matindi, yan, okay. Naputol, dai ko nalugod na ako. Anyway, so yan, analysis niya yan, ano, komentaryo niya yan, na nakabugtak naman, Iran now, Taiwan next. Ano gusto sabihon? Yata, pigpaparainitan man baga kan, yan ang China an Iran, o an Taiwan, muya man bawion. Yan, muya bawion. Oh. Pero, di man basta-basta kaya ano yan, di man basta-basta mapatugot kayan an, yan ang Taiwan. Basta sana ngaya kami arog kayan. Oh. Dipisil man baga. Iyo? Okay, yan ito. Oni na. Yan ito. Okay. Alawigon man pala nini. Okay. Oh. Sabi digdi, "China is watching. It is patient. It plays a long game, and every precedent that weakens the principle of rules-based order and strengthens the logic of unilateral force works in favor of its revisionist ambition." If the law of the jungle returns, as Wang Yi warned, the smaller animals are always the first to be devoured. Yan. Boot sabihon, in other words, sa mga saraday na nasyon, iyo ang pirming mahinot. Ayan. Okay? So, ini gayod, dapat pag-adalan ki maray ini kan gobyerno ta. Kita baga, nasasabit man sa kontrobersya. Because of West Philippine Sea. So, mga islands ta diyan na yaon sa exclusive economic zone, muya man na kuanon kan China. Ha? Ta an sabi ninda, sainda ito. Although igwa na ki desisyon, ha, na bako ito sa China. Pero still i-insist kan China sainda ito. Kaya baga, so, Coast Guard kan Pilipinas, pag yaon diyan nagpapatrolya sa West Philippine Sea, sisurumpit kan Chinese Coast Guard. Ha? Iyan. Iyan sana. Dai ninda pag mitaran nanggad na may maraot na mangyari. Because that will create chaos, ha? And baka mag-spark ki maraot na mangyari. Ano? Okay. Sabi ni Kuya Onin, "Ano tabi sa Legazpi an pababa?" Sa Daraga da, pababa. Sa Legazpi, patukad. Iyo. Ta, kun ali ka nga sa Bulod, ha? ma-transport ka kan mga produkto, pababa yan. Suguyod baga, Tay Baldo, kan karabaw, na kun ali ka sa sentro, patukad ka pa sa ano, di, bako ang pababa, patukad. Nalibong naman si partner sa mga pahit kasubago. Ayan. So, iyan tabi, ano, so we have to analyze the situation. Not only because ngaya arayo kita sa Middle East. But take note, mga tugang, na arayo man kita, pero apektado kita kan mga pangyayari ngunyan. Ha? Bako, ta dependent kita ngani sa petrolyo ninda. And aside from that, ano, iyo ngani niyon na, iyan ang sitwasyon man diyan sa West Philippine Sea, na pigpaparainitan man kita. Although may mga kaapil man kita na dai siya na nagpapararibok ngunyan. Nata ta pigpaparainitan? Ano an yaon diyan sa West Philippine Sea? May mga produkto diyan na sakop kan Pilipinas. Dai ta easy, ha, na an Pilipinas, ano, napapalibutan baga kan tubig. Mayaman kita. Ha? Mayaman kita sa mga kun ano-anong klaseng produkto. You know? Hilingan nindo an Bingham Rice. Oh, an Bingham Rice digi sa East, ano? Iyan na ampang kan, ano, Quirino, Aurora, arani diyan sa Catanduanes. O, nata ta muya pa pakiaraman, muya pa kuanon kan China. Ano an yaon diyan sa Bingham Rice? Ha? Mayaman po iyan. Sa irarom iyan kan dagat, pero mayaman talaga sa irarom kaiyan. Muya pang kuanon kan China. Na, garo arayoon naman baga. Yan. Uni pa digdi sa may parte kan Mindanao. Igwa diyan ki, although sa Philippine Deep Sea, ano, Philippine Trench, ararumon na yan. Igwa diyan ki deposito kan deuterium. Ha? Anong deuterium? Iyan po sarong klase nin mineral. Mamahalon na mineral. Oh. Di man na nalaladop. Ta, di kita ki dakulang technology diyan. Iyo? Oh, kaya baga, bantay sarado man iyan. Iyo? Maray na hapon kay Padi. Ha? Salamat, Padi, sa pag-antabay. Kaya, kun uugidon tabi, mga tugang, an Pilipinas, mayaman na arkipelago. Ha? Mayaman. Maski saen ka dumuman, igwa ki mga yaman, mineral resources. Ha? O, kaya, an China, interesadong maray sa tuya. Interesado. Muya nindang anabon an ibang parte kan Pilipinas na sa paghiling ninda, yaon an mga rekursos. Iyan ang mga pig-aapod tang Scarborough Shoal, Panatag Shoal, diyan sa West Philippine Sea. May mga resources diyan. Kaya pag-iinteresan kan China. Ano? Dai sinda nag tutubod. Dai sinda nag susunod duman sa desisyon kan International Tribunal. Ha? Ito bagang so, ano, so United Nation, so laws on the seas, on UNCLOS, ano, United Nations Convention on the Law of the Seas, UNCLOS, ano, may desisyon diyan, ha, in favor sa Pilipinas. Pero dai yan pigtutubod kan China, ha. Ang pagtubod ninda, may sadiri man sinda, ha. Iyan. Kaya matagas man an China. Pero siyempre, kita man na Pilipinas, maski saday-saday sana kita, ha? Oh. Siyempre, di man kita papabayaan kan mga kaalyado ta, ano? Kan mga kaalyado ta. Ta, siyempre, nakikinabang man. Yo? Okay. So, ilion ta sana, ining mga bagay na ini, pag-abot kan aldaw, maremedyohan. Ha? Magkaigwa ki dialogue, magkaigwa ki pag-ororon. Ta pwede iyan ipaagi sa diplomatic process, peace negotiation. Bako? Oh. Unless otherwise na talaga ang gusto, iriwal. Oh. Iyan talaga. Ta, siyempre, dai man iyan mapabaya sa Estados Unidos. Bako? Ta, anda sindang pagtubod, sinda an superpower. Oh. Di man ngani nag-iro pa so Russia. Ta may problema man sinda duman sa Ukraine. Oh. Ayan. Sa ibang mga nasyon, ha, nag-aalat man sana kung ano an sitwasyon. Ano? Pero, siyempre, mo-monitor sinda sa sitwasyon. Maski itong mga Arab countries, ha, mo-monitor man sa sitwasyon. Dai sana niya kami pakiaraman, tanganing dai kami magkaburukag. Iyan an problema. Ano? Ta once na nagkaburukag duman sa Arab countries, ay iba nang ororon iyan, mga tugang. Iba nang ororon iyan. Ha? Baka sa mga kaalyado kan mag-ibong na lado, magruluwasan naman. Halimbawa, North Korea, siyempre, mapabor man iyan sa Iran. Ta, alangan man sa South Korea. Oh. So, iyan na pakuro-kuro niyan sana. O iyan ang paturutyansa sana kung ano ang mga sitwasyon. Ha? Yan. Kaya kita man digdi sa Pilipinas, ano siya na? Bantay siya na kita kung ano ang mga sitwasyon. Ha? Iyo po. Okay? O di paano ka ni tabi? Ha? Oras na para kita, para meron na mamaaram digdi sa satuyang programa ngunyan na weekend. Sa pangaran kan mga pag-ariba diyan sa lado teknikal, si Ronald Baldo, si Jerome Nico Martinez. Sa pangaran man ni Albay Third District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po an 3D sa GB. Hasta sa masunod na semana naman kita mag-iriba-iba po. Alas 4 hasta alas 5 nin hapon, Huwebes sagkod Biyernes. Digdi manggararay sa DCGB. Ako po ang saindong amigo sa radyo, Edwin Peralta po, nagsasabing mabalos kan saindong pag-antabay. Saindong nadangog an programang 3D sa GB. Antabayanan giraray an masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan saindong pag-antabay. Ayun, oh, si Dan na lang payatot dati.